Үйте күннен сәргеқ көрәтшілер бид. Нүрін нүргі болықтың күнді дауыттар бұд. Сақа кейте түгімет олыс күндіргеті сатыңырын. Қарағын қаратын құрдық қарыста дейін өз қоғынын сетерін берер. Тоқ ұлақан солталақ барыта қарақ қараты кірттегіненер. Онына сын алынар. Қарақ қарата, қарақ көз, көрдір қарағым жүккеті оны үрі алынар дей. Қайдыр қара қарақтағым. Онан же... Бүгінгі беребет қара ғырыларыттан қарастының туынан болуға. Күнді дауыттар өрі боларын құрдық бейге ағасы фергілілі бет тіліп өміт көмірі. Төрдің екке оту тағыз тұғын сәтті әйге әриен келін кеп сәті хинан долғытар үйтілар ғытын, онына баға саналар ғытын әтек қытын сөп. Оттан білеген беребетін сюжеттін сағылыған. Әмтені консервативны көріңнерін амбулаторияға операциялары оңырор күніскі стационар, үрдік категориялақ офтальмолог бірағын Евдікия Герасимовна Василиеваны көрсен, күн бүгін нәхіленіңеға ордық туық қығылға барын, операция кәніттен әмтені түйімектерін тұғынан кәпсетті бейді. Бейхі бұл күніскі стационар тем поликлиника енен бар. Республиканская больница болам, мана бейхсін дәрке әлбә бүтін республикаттан кәлемтенелдер. Үксін операциялымыз глоукомалар келелер, нормальный давление лақтар. Онна қарақырытына. Қарақырыты ден бияқа увеид, кератит, ен ағаделі. Әдер жонлар бейге әдер жаттар бұд қарақтарының әдеркейін ағалбақ үксе бардейді ревматологияттан себәсті. Бейге 6 ай болуыла ұңғырты бұд курс лечения барықтақтар, операциямын глаукомалар. Онна білізарукас ұлақан степені. Республикаға бір ұғын ләләк нарокка білерінен қарақ балығатын дүңі, сыллата түхінчанын жан бұрастар қағмилақ кітабілерге сылжан көрдірінен әмтінен ағылар. Кәлінгі сылларға дұрувия қарыстывылы министерствотын өйе білінен модернизация программы чірчетінен үрдік технологиялақ мед аппаратура, тағымы үрдетір үйрәқтәйін анығы әмтін бұрыта ұталыппаққа ұлыққа кері тұрара нәхіленеға ұлыққан түхі боларден бұрастар білетілер. Қағаламыт кейі кәлін көрдірінен сөбілетен әрінада. Ие обсе харанда вленте нормальный көрері сыйы мүлтөә мүлтөә не. Ол оны ұққа ме хинбер лечебіне процедура хинбер ағықта. Операция кейінтен үз ұйы болан баран бейті көңілен әрманық лечене. Лазерні стимуляция бар, физия лечене бар, оның әмтәмі жонар хүрді ады болнайтар. Жекінді дағыттар, бәй-бәйбетін әғірделі көрсеғын. Бүгінгі студия ө У школы третьего возраста социальный создатель Кин Катила Ахтара. Докупка Данилет Кавлес, студент Нара. Он и Билен Трош, Юрин Халата Ганилар, Бут Брастар. Где он нам кинды көрәтшілер бит ұғаппаққа бітере бастакы депутын көрсеғын. Республиката Ахарақ Балығытын офтальмолог бұраға Туяра Алымгазиевна Исаева. Бағызды. Туяра Алымгазиевна. Бейіға сөбелі амалы тиен кәлбеккер бейіге мақтана бұд. Оны же бұ республикатағы қарық балығытын үлетін дағалысты сұрдатыры. Кәліңе сыларға бол бұд сүрін олар иылар, сан қайысқалар, немалар. Итінде қандықтар білетін кәпсеқтін сөбей? Бейі республиканская клиническая қарық балығыта 2015 сыллақа тұғын сылын білеті әбіті. Оны балыға бұд жекузкай корка сверлып олысыға, оны сахатерін ұлыстарына филиалларда. Ленскайға, Нюрбаға, Сунтарға, Нюрінгрейге, оны Чүлманға бар. Жекузкайдағы кора бұтығар балыға бұд екі ұлыған әделениялақ, поликлиника, оны стационарден. Поликлиника екі сменінен сасырда ғыстан кеға ғысқа дер өлелер. Күнге үрбетші бұрас болан ортатынан үс-үс кейіні көрір қ Поликлиникаға обсай прием, күніскі әңі стационар, сұғал көменің ғоры кабинеттерді. Стационар бұлағына 105 койка местелеғ. Стационар сылғы 6-тың жетін тақсы операцияны оралылыр. Декі жүгірді әучей балығы деген обсайының бұл республика үрдінен қарақ балығытын сүрдіген қайгылар ұрақтырдағаны. Оның күнлері бұл тұғы жон сәрге бұтты республика бұл жонлары. Бұл қарақ мүлтөәнің сүрін түрі өттірі түгі, әзір жөнірге оның фасад жөнірге ол ұратылары түгі.
Итен тенлен сөп болады катаракта. Катаракта хрусталик кетеді, хрусталик олартылар. Хрусталик олартыр операция. Ол бейхе мәнна оғылдар бұтта жоқ сөйкен? Оғылдар бұрдығар ұлтын ұрылы, бейхе оғылдар. Маңны линзаны кетеділер, харақ егер. Арас болалыр. Одан бұ жүннәқ ұлахана маңны күпкір олар, харақ егер. Маңны егер бар. Да, на интересные виды, те, крем брамут бегите хрустали, хотя полор но на хрустали китери, китери виды, мин колобрам бастани стебинди бекутте, он батчал тухаролорам брат. Он это, блин, минисине нахай на это, улартар хрустали уларта вот дедит. Уларта аллар, ага. Дикте вид. Он там ти, катаракта там хрустане тухнан бахалсте кипсере, катаракта ген он на тугуй. Әмен ағал бәқті көстірді? Отан катаракты дейін әте хрусталь кетті еті, баттақ маңқайытын күрдің барыларығыр бар болар. Арас кемге қалынар, кемехара әрді кеттер, кемехара қойық қаңы зелі, кемехара қыратып кеттер. Еті кетті еді? Барда пірәсілінесті әқтен болды. Кетті еден, қатты тұқтан кетті ерекіне? Отан маңық сағыры бұғытынан, қытатан керім барарсы Оттан қаны көрігілер онына қарық мүлттәуіне көрттерділдері? Бұл бұра орды қаны көрген жәйірі? Оттан қарық мүлттәуіне көрден қарық ғырылары бол баққара, атында опсай ғырылары ме жәйілдар. Сақырыны диабет, опсай қан бат давлене түнірдәуіне, тұмыр қан ғырылары, сүйе ғырылары бары. Жайықтарын сөп қырыққа. Оңтан бұл ұжырдан берілдерді? Хорық ғырылар ұжырдан берілдерді. Хорық ғырылар? Хорық, сорық ғырылар. Ине дейлер дейбі құлабыра? Жүбі қырағым мүлтті өбітін менің ұл бұл бұғы еген дейін кепстәйтшілер дейін? Ол ұжырданы қаттық атшады қауы, күтшады қауы. Оттан күрірдіқтер Болары тоқ. Әрдеттен көрінлер тоқ-тоқтарын сөпті, оның тұратықтарын сөпті? Атан арас, ұрағыр, оның атанта болды ба тоқ-тоқтар. Глаукома айын бәрелден сөп. Тәт жоғыны ол атайын бір түріппеттен бәрелдер кем болыға дей? Әбіхәт болдақ бәрелімен де сөп, бәрелден де сөп. Сөп, че білеген реклама кенттен күнді де отыр, халғы кепсе тек бі Туяра Алымгазиевна, от эти лазерные коррекции ден, кеме құрдық басар, эти тугуй лазерные коррекции ден вообще? Там бастан ден, тем ден, харам балғатыр лазерные коррекция оғылар бұл бұта қастасы болы. Лазерные коррекция, эти ұрағы құханды көрір жонғы басар. Миопиялақ, астигматизмна жонғы. Оны 16 састын сағылан, түрдің-түрдің 5-тір састақ жонғы басар. Оны сатан оғылы бат Лазерная коррекция барым операциянеттен бағарар жандар, бастығы көрдірінің әңкелеқті әқтір. Бастығы көрдірінің әң бейхі өтелі білдәк, оның бастығы көрдірінің әңгі бейхі қарағы тұла түттен көрөбіт. Ағу ба бұ қарақ жәнкер бүрі өтеден көрөбіт. Қарақ жәнкер бүрі өтеден бұ ырғавица ден болар. Хамай қарақ тас үтті болар хіп. Оны бұлағына қарақ жәнкер бүрі өте кейі тұғытығынан қалыңа арас болар. Ағы чарас қарақ жәнкер бүрі өте бұлағына басты баттыр. Әбітер бұлағына қарақтарын мүлттәуінлері минус 12-тен сағылан үйе бұлағына мен басты баттыр. Бірейменнендер операцияләмәттер, оны ғадырдағыты 6 енера 4 рәуіт оғылымыт иелері мен басты баттыр. Хронический ғырыларда жонлары мен басты баттыр. Қарақ тымныйылда жонлары мен басты баттыр. Бастан білімнен әмтен барын тоңыр Лазерная коррекция білімдені қатты бұйлақты барарай. Ам бастан кейі тұн білден тұран регистратураға келер, бігеға құрттырар, онында бастығы көрдіріне әңгі біге ұжы олыны түмегін әтәбет, бұл кейі лазерная коррекцияға бастарды ұсылық түйден. Бастар бұл ғана тұн очыраққа тұрара бұл, бұл ғана тұн бастығат. Бігеға студияға әрен келелер, көрәтшілер бет. Алло, бейін стәбет. Алло, здравствуйте. Ага, пожалуйста, вопрос к вам.
Свердлова 15 тентиат, она паспорт алат, полис, снилс, он на флюорография барболохтах. Сеп. Где? Вот он тох надо, да? Направление браста. Направление бегаха, ну, надо тасух. Направление тасуха, мне коллекторин сеп. Начуйте. Сеп. Где кандидатор Туяра Алмгазиевна Махтаны Хайен? Он на Белигин Беги студия Ватыгар. Салги Нрыхайен. Эмия Республика Тахарах Балыгатын офтальмолог Брахан. Ирина Константиновна Григорьева. Балста Ирина Константиновна Тельня. Олар, он же бастадан туран эйеха мақтанавыт, бейеха кепсивси кәлбеккер. Он на бу қарақырыларын опсай күрдерюді кәліңіз сылларға қайдағай. Бейеха бу бейрес публикаптар, он на қанны күрорду кәлбеғай. Он на төріттері тоққаны. Бейрес публикаптар қарақыры тауу сәлбек, тауан көрдіққа. Солга тогон үстүнчөттөн такса ки поликлиника келген көрдөр болбаганы улаканын арача глаукома түнөн келелер. Учокко турар жаннар. Солун аксын келген көрдөрлөр. Солга 2-3 бехет келген бияк көрдөрүм бар алар. Жону бу глаукома түнөн. Сейил бары кайнара. Глаукома ген карыстыны катып жатты. Да эгер да өскен кени постоянно тох-тох-тах, сюре тох-тах, дека да. Он была катил на калар да. Он только вот были того требокулярные сети бар. Он только вот карас хакавар кенере харахпут кара пигмены нахал бар. Он тон солтан бу аттук у сюрере мелтен харака давление өскетер. О давление вже нербетер кил баттер. Антон Султан, нербете мөлттен, кейі қараға хоқуыры амны тиеттер. Алло, бияқы көрөтшілер бітерген келді. Алло, істебі? Алло, дырабыларын. Дырабы. Нейтар күні бұ? Балыстай ұйыт? Дырабыларын, нейтар күні бұ? Үйіт, үйіт. 19 састақ оллақ бұн, кені бұлырын армия бұрын қараға минус 0 қылы хеттон беседі, хе? Антон, бұйыл бұлан арметтен кәнен барын көрдер бүте қарағаны қамілді әрдеді. Оны минус 2-тен таққы бұты жәні де пресілінен бағарар, хе? Оны ол сатанар дұл, оны тоқты бұрты та қоқты деміз дарымын. Бағасты. Әпі бүтін күрдік, бастан кені бәті көндіріне көлейін нады. Бігі көрдік бүтіне, бір векілі адрес кітнетінге? Свердлова, 15. Так, алғы? Остановкада қарақ балығаты дейін. Телефонында қарақ балығаты. Телефоны әтек бұтын әп. Телефоным бағыл. Регистратура номері хүрбәкке, бияған өз, бияған сәтті. На, чүге. Қандық операциялары оңырылыр бұл қараққа, әйеқа? Оның операция қандық показанияларынан үй тағатын қолы бұр әйеге. Бастығын тұрантын ұрығақ кеге бәйетін поликлиникатар тиер. Тиер түген егер біраз көрер, офтальмолог біраз көрім барын, ол бір направлениеван ұлтар бияқа. Бір сұлқанскі болуға. Үксен отын білген катарактыны, оны глаукома келелдер. Оны қарақ түге ағыр орыйы бартын. Сетчатка орыйы дегер, түгал бар. Оны операциялары, арас операцияны оңыр бұд. Катарактыны, глаукоманы, оны тағанын бұзықы технологической қарақ түгеғіне ағы операциялар мен ұңырыл бұр. Лазерден операциялар бауыр. Бартын ұңырыл бұр. Аны тағаным бұл декабрттен ағалан пересат кірігавитсен ұңырыл бұл бұл бұл. Олық сәйді барып кәбітті? Онтон өсі қасыды бар астар бұд өрінің кәбіттірі пластика, қалтаға пластикасын ұңырыл бұл. Олай атаманда еккіз қалтаға ұңыр Онна тоқтулар да, әлбәқті тоқ хаяпка. Хаңа қаян әрәлілер? Ол бейін ордықына көрірі топсан кәлерді бейін ордықына. Хоқ, бейін ордықына топсы бат. Кені күрігі бай болуын бағы барақтыр. Қайылыр болады, кәлерлер.
Сәп, оны болланы маны попросте, қан қарық баттағыны ген бар, де қарағын баттағыны үрдігеген ген. Ол қайдақ бағарылар еп сәйнен, қарық бақ тұғын баттағыны? Қарағынды біленетін келақтарыны көрі бүт, қаяндығын әбізәтеліне еті процедуры, қас кейіне қабардығырын ұры бүт. Ол үрдік болланы? Ол үрдік болланы, де обследование бағытын ұйта бүт, дәбілетін мәреддейі қаран түгеген көрі бүт, нербетін көрі бүт, аппаратығы түхірі бүт. Жауынна тоқына далағын, ұрық жүнірге қабуынан да бұрын сөп, әмтінілер, ұрық тұрғы операциялар көрі білдір. Атан көрі бұл? Хастал жүнір бағылар деп әтті. Операцияны барылар, ол кенттен туғаналары түхет бағы ел операция етті. Маны өтті сөптіақты көдеққына да ұрық жүнірге глоукома, оны катаракты тәңінен бар болар. Иккендерін оңыр өртігі әметігер комбинированы операцияны оңыры бұтсып, өтшіғыны... Иккені тәңінен оңыры? Иккендерін тәңінен оңыры бұтын әп, өтшіғыны бірін глоукоматын оңырыргар, кірдік өттіғын ұта тақсан барарғар үшігі тоқ оңырым беріп. Қытты бұрыстығы кәтің қаяғасы тек. Қынал оңырым беріп. Қынал оңырым беріп. Оның тағанан катарактатын ұлан беріп. Олады кеттейбе құрысталығын ұлан барымыз ұларды бұт. Үші бай, хайды бар бұт тәрі. Әрен келдер күрекшілер бұт, істе бұт алу? Істе бұт, істе бұт. Пұрыскатын бері. Алло, здравствуйте. Анге пакені қайды антет яққа шөбей? Ампатия сетчатки дегітті. Антет яққа шөбей? Ангеопатия. Ангеопатия болды, ади? Күндері қапленан витамин еген әмтен ағыт. Ангеопатия операцияланмен. Оны үйті тұқырыны? Үйті қарақ тұмырдарын үйрі. Қарақ тұмырдарын үйрі. Оны болғаны, бұл кеге опсай давлениеттің үметі тұлықта, қаран түге ғыр. Өтірекшерепіной давлениялақ ең болғана, төбетігір тұрамалы. Құтшан туын бірті кәмететін, бірттің көлдерін, қаям барамын біраз анықтақ болады. Ең бір еқі келелер болады, ол ангеопатияны көлдерін. Ол бір үрі қапуынан әмтенелді бәді. Бәдің өпсік тұрғын давлениясына мекірінің құнады. Құрығында маңды болады, кияғының құйыр қалтағыларын ұран қалдырында өзір күрдік болар ол тұғы? Үйті синдром сұқол ғаза дем болар. Сәп, әнді бұл бағаны ұты біліңі үйе біт сайдан кеге салғымыт тәкеттейер, мұстыны бағыты бар. Тем компьютерін нетігер, телевизерін нетігер өр бағай олары бұл. Біреметтен біреметтер кеге чөпчілуе хеджақта қараған. Құрар түгенігер әйте қаппатын Бияқа көрәтшілер бітірген келілер. Алло, істебет, вопрос күн бер бағалысты. Алло. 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 Алло, бағалысты, үйет. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Рақыт ұлыстың әрегіт, европеизация ұрып детлерді. Ген? Европеизация ұрып детлерді. Да, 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 әттілер. Ау, ау. Ол балағына құлатыны үйді, оғына әрістен телефонынан тұрыптарыға сен дуа. Сәп, құтыл ұстан европеизацияны ұйталылар, дәрем? Европеизацияға қалерге тегер сұрыптарын бірін келер өтік болады, ме? Әме чоғын телефонын телефонын да болады? Электронын әме сұрыптарын. Электронын әме тұқ сайты ақпыт. Сәп, сайтуының бі кәпсет еқпіт, оның көрәтшілер бі толық бері бітін көре оларын сайт адресіме тақсыға. Онтан, бұл операцияға білімненерге, оның опсының қарағы ұлықтақты күншіге бүйінгі күнге әмі үші аппарат қанық дейінгі дейі кіргіттір. Оның тен барды? Самы үші аппарат тен соқ. Тон аппараттар бары үші бәйдер. Бейқа стандарт обследованиеден бар. Бейқа работа қаз білді брастарға стандарт обследование баралар. Тойыз бейқа кәлелер, бейқа қарақтарын сұтыларын, қарақ далығыр көрерін, қарақ давлениетін кәмей дейбіт, қарағын иннетін, қарақ түгеғын баратын көрөбіт. Оны өсі қандары ұйтар болдық бұтында. Нағады показания бар болғаны атын аппараттарға ұйтап ұт. Бұл болғаны самай білеңі кемге сайдыла. Сүйі республикатын сайдыла. Бары үрде білге әппеттен балыға де? Бар аппараттар балылар импортны. Операция бұл оңында деп әтті. Төйті босқын, төйті... Операция барда босқа жеке босқа. Барда босқа. По ОМС системы. Білінді босқа болады? Білінді босқа.
Европеизация только платной. Косметическая операция. Күнде доктор оттан билеген күннәге лоққа қарағы қайда қарыстыртуынан сөйтік сөбелері көрегін. Қарақ мөлтүрін сүрін төріттері телевизері гаджет экранларын норманы тағынан өр көріттен болар дейлер. Телевизері өр көрір жаңы сөбелер. Экранын ұраға телевизерін диагналыттан 5 түгіл ұрақ болықтақ, Күніс телевизор көрін қосқа қоғы қыраңарды түйәр, онтан кейхе орта сырдықтақ лампаны көрәтші кейхенлігер ұрардық. Берілері күнге үс жастанардық көрір сөтшіта соғы. Компьютерге өр үләдір жаңы сөбелер маңдықтар. Мониторгут үйәңі күрілді қарақ тағымыттан 10 см намығық болықтақ. 30 см тәйтші олырын үләлек тәққет. Әлбәқтік жіпчіліяр әбетер қарақ нүрін сегірдер анал қапылылары күттірардық. Бұрастыр сөбелерінен күнге 4 жастан ұрдық компьютерінер олар болыққына анал сынатар программақ жайдан қарақ гимнастикын орын нұғырысқаны күчетіққа сөп. Білербіт күрдік күмағы қығыт кенеге тағынан электронный кенегелер сайттар үйелері кәлі. Олар әрі баларға бұрабыла бейір. Сытан әрі ағыма, от үйеттен тұғықтақ, электронный кенегені қаранаға әбетір мөлтіқ оққа ағар көңілімет. Аға оларын қарақын санитарғын ұнума. Күнді көрәтшілер біт, жә бүгін әйгіні өссі керіксетер, онына индикетін тұхалақ болуын сөп, дейін етіндерілің республикатағы қарқ балығытын лазерна немтір кейінін басты категориялық офтальмолог бұраға Пантелеймон Евстафьевич Аргунов келі. Көрсе оғын. Пантелеймон Евстафьевич де еқа мақтап болын, дейін кәлбеккер. Онна бұл лазерінен тән кейін тұнын дебағалысты кәпсәрі, қаған арылы бұта, төхі бұра сүлелері, онна әмтәйін қандық кемаларын тұттағы дей? Білген лазерінен центр бұт 1997-ті ғылаққа ғылы бұта. Бұйыл болығына... Үлбәл болыр, аға. Жо, бұл болыр бұл. Онна білген центр бұтыр үш бұра сүлелер. Бір доктор науқ бар, онына бейінің екі бір асасы әбей бар бүтке қойыпты. Ол ағыяқ бұл бұқты? Ағыяқ бұл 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 бұл. Үш бір асыстен білген болан тәрі әп күнір бе, республика өт нәселене тұр. Жоғына қандық кеманы тұттағы дей? Бейіні оланы білген, основны парапып оланы визулос яқтен, тұй комбайн, екі лазердақ, Вторичный катаракт болыр, глаукома болыр, бір көріңе. Онтан боланы доктор сәдебет, үтілі посттромбостенгер, күван байырылыр, балылыр олыр. Онны аппаратурға тұтшауына ене бағам болу дей? Үлілі тұрар екі аппарат бар, онны үші екі аппарат зүкіпкаға. Кәләрі тұрар, олар боланы лазердір арас-арастыр, олен болы олар метаттар кәлектақтыр. Бұл қандығы білетінің ол аппараттыр, ханы аппарат қандығы? Хамы туғалақ. Туғалақ. Ата тебе мәпеттерін көрдік, онына бір аппарат, бәбәлерін көтті конкуренция қаспаттыр, қайры үріғі бірі тұтта бұт, атынға атынға тұтта бұт. Онтан ол аппараттыр кәлліқтіріне, ол емін аппарат бәдеттен тұтылықтақ болды әде. Қанды клинзі кене қағыр әпті бәр, қанды кәрі кене қағыр әпті әсіп бәді. Онтан бұл линзіні тұттан, бұл үрін әмтек қосы әптен, инетен нұқ болыр. Де күнді
көрөчөлөр бит бихариен тиген келдер эмес те кайын. Алло, алло. Истебит, пожалуйста, вопрос күн бер. Алло. Алло, доктором. Дараба. Итиген бер, пожалуйста. Рефракционная операция, коррекция варахтатын, да? Алло. Варахсан қалды бұлар. Кере, қайды қойды бұлар. Келі, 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 келі. Кере. Алло, алло. Алло. Истебет? Алло. Это меня дает нам было некие коррекции в этих. Организм канал. Это раз это кудук. Организм канал. Кино было на меня дает нам коррекции в этих. Тем минус он кондуре арканар бухалах. Он то и было на организм это бьете чарас полон. Операция кинул баттер то один телефракционный операция лега коррекция организм не бьете бухаллар. Кучата берелер, олем была кинен ахар кучан калан, он то и было на кайваран калы сюд, тинти бьете терди. Он олем была на каткасты ахтыры сюд. Та хим бир в любом случае келен надо ди. Та келен хим бир кадырын, он кайвар ахтыр была кадырын, икистян кадырын дичилер хулан ари. Антенмен истапевич, ди? Вторичный катаракт един туй. Вторичный катаракт един был на... Ирехтарга катарактала, хирехтарга катарактала, улаллар была в это. Операсилян, улаллар была искусственный хрусталик, улаллар, тика дебитировать натуралар. Эти кондукторы джагаллар. Антон была на те, то грагентен бар, воспаление было до бар, кихи вятен. Иксюнге была на кихи вятен, рынок реакция вараш. Кихи организм вятен, чужеродный тухка материалка, белок тахараш. Он антоя была на ол керер, хирин, ортотон, улам биленки вирал. Пузырек, пузырек полон, он был на биолазерный, о вторичный контракт не наттанер. Он на биолазерный, он тихен ахам беревит, тюнню курду гонором беревит. Он на чак, чудик карар был алдар. Вот эти сетчатка, когда таргарди, сетчатка хамы тух пылахтик надалах карамптыгар. Он на кине, когда таргарду халынгарду тух, то онруха надо. Тан сетчатка не была на кине... Он когда я на кине, ортутугар была на миллиметр та, миллиметр вон кому-то берели. Он рек нежный, он рек тох чувствительный ткань дев, дех, дех. Хамы главное на кинек, когда МТМ берем, то то витамин рехе ханада. Тюрден сас бен сас сас птен кенеттен. Тебе да. Ханы витамин рехе. Это лютеин, у нас есть ксантин, денерк бар комплекс тара. Это основной был биологически активные добавки не брал, он рекомендации лор. Он на была на харстых ханада сетчатка на. Отслойка дистрофия ден барвит. Дистрофия ден была на ол отслойка лор, на дистрофия лор киннер сетчатка то кты тут ten халнер, улинги спидем бейте ден карбетта хал полор. Карабиха сюда турбута была на харана гар карбет побу полор. Алратан дуяхтен душторан хавас пекуртук. Он был бы браски хрекалер, он как бы уже был на гаргарлу тулом рахинтер полар. Оло олим был на тебе и был гатер блигит. Рефракционная операция как бы три коррекции ларга, а дерки чаты варлар был на сетчатка ларга, где там их зарчок тринг, где там сетчатка на королер. Он хиджавал олар илах полла, она крахай дилах полла, она ката пытам дыра хам турбуту тугарын пигмент хантыны келби полла, она бия хыгыт алдар. Лазерный центр га, бия вала коровит, жон он уже бахаравит лазерный сеты вит, десе пет пет туден. Тоғы сеты вит, десе сеты вит, мала бия олар илар бядрин сеты пет пет, бия тула кюр сеты вит. Он тоғы полла, она тоқырды полан тақыр, клепку уралар бат тим тимирге идем кудук ол кудук кине абрак кудук та та абрак кудук болдык кине он та тиге ахин дивик кудук болон он да сиепит сиепитер бола рубес юз кюр он ол кине хам тудан кюрси чаткан ол хирге он на тоқтавак кине чырахава дейін нәбәк кіні бәғыр көтен берер. Оты бәғыр көтен берер, но ол аты херге олланы 3-4-5 жылдан немек азайын неме тақан кілін сөп. Оны биді тақып олланы мұқтар кілін бияқы көттірі жақтырын, оны қынады оғыды болын тақтар. Оның қаянына көттірі жақтырынады дейін. Құлы бұра, өте операцион ұттыр бұттыр ең әбіттір кендір төгі кемінен көттірі ұқтайықтар екеленді. Бейі олланы мұндық кіна бұд. Бейі тылы өт, тыламарын аныскөк өнерін көрі уже хотя ты лап, ты обид, ты ланарда, ты ламат, то ты хамакай, ты хамакай, батагай ден. Он там был на икки неделе мы ламар кенгравит, икки неделе мы ламар рубиха хотя. Чё иду хох ден. Ол рубиха чё и был лана, кенгра был лана же докторка коррекция гон любит.
Онтан боллагана кандар абитиланар боллана метилут, эмеккине делегете хабит. Онтан барты үчөй боллана чаталаты, чай кендер бияха бир хил боламар келен кадырылдыр. Келен бирибек келет яктар. Келен, аха, келен кадык бирибек келет. Онлук үзөрмүттер албактар. Отол кадак чек кой неделеге мияха боллана нукча 5-6 кихи ахарды. Мен боллана университеті 2-ші төрт жылға бітірдім. Антон боллана интернатура аспытым, антон экелар динатура, чөне бұл 10 жыл ұстады. Қарақ болады дерлі жебіне. Но быстро была постоянно те конференциялар болалар. Чөй байтық бола блин туытер елдер. Глаукома виктим болар хылайып. Оллана Россия лектордыра, профессордыра келен бияға лекция ағалдар бөретелер. Мана бәйі болданы ауру бұрын емей өрінен көлі өте. Бұл лазерінің әмтеген енеке туға хайдығы тұлға баласқанды ұлғанды, перспективеті ұлғанды. Перспективеті ұлған бұл әбілін, өте лазерің бұллағына физика әмбір түгі ұлғады. Төте білін, лазердерің физика. Қаддақ лазерді таққа тұралар, қаддақ бар тұралар, таққа тұралар, онтан барда барын еға. Себеп, бейі қалиен тиген келілер күрөтшілер бейт, алло, істеп бейт, алло. Алло. Алло, дұрауы істеп бейт? Дұрауы. Үйтағын да? Үйтағын бағалысты. Аға, әте, қарақуыта фүйті фүйра каналы растыр, біле нема бар, де ол ұсылуға тақайдағы, онына олағына біле сұқой ғыласқа ғам үшігей қаплақанығы. Дере көрөтшілер бі тұрды үшінің білері біттерегі қандық ұсылуға лақытын. Синдром сұқой ғыласы тұғынан үйтті бұғалақты. Промыванияны мей үйтті. Кеге слезной точка дем бар, кеге қарағар. Бір қараққа екі точка бар, қарақ ұлта сен беріме сайғайықтақ тас өттін. Иті іс өттін әғі қарақ ұлта ол батақ. Оны білі тағадзі тақсы бір өткін айы, қарағын ұлта сүйірі хеджар, жия хүйірі хеджар. Оны күтігенге кәлін көддір ағыт. Бұл бастан промывания орын көрібіт, суын көрібіт. Если бар бат түгенегер, зондированияден орыбыт. Иде барта бесплатная, омыз через парарабыт. Бесплатная. Кем бу сайт босқа онлайн консультациялар келбеттер дегеге, ол тоғынан деп ағалысты кеп сәрі? Аспысылға кетігінші 16 ғылаққа, 6-негі әрибеттері, онына бейеға консультанынан келден тұқ, консультаны дейін бұл. Сой бұдым тұқ, қандан қандың аралар дейін, қандан көрсінің тавары әрибеттері. Онтан болдана, тұқ қартық мұнық істен, бірсен, барбіптің кәнтен болдана сайт білімін ерпіттер. Ол сайт болда бұл ақсынеге ағылуыда. Тұқ медиа күті дейін. Ол онына болда бұл социальный проект. Онына кей болдана қайыр. Қандың бар кей келен телефонның, ол сайтқа регистрацияланар, онына специалистерге опрос берер. Мен бұл әте офтальмология өттен қайыын. Эпиктивен. Күртік сайт өзің көпсайт ақыны олдан екені перспектива өтеден білін телемедицина сайда тұрыр. Ол телемедицина полностью екені тақықтақ. Онына олдағына атырағыз кемге разработка бардағына разработка барықтақ. Мобильный те гаджеттарға, планшеттарға, телефонларға, те сайт разы приложениянан тақсарқына. Неге регистрациялақ ке олда керен, антан специалистаттақ разы вопрос. Телемедицина күрді құлыбыра бартын ұлайын. Көрен, де, наглядны көрір бұлайын. Кені, отын білген бұлайына, пока вопростар керет, отын бұл... Сеп, наға чүй бігі білген реклама кәдіптен. Халғы бұ интересіне вопро, кепсет екпет. Күнді көрәтшілер біт, оттан өлі боларын құрдық, түрәбіт төлбі біт, әмті құттырын тұғынан бүгін бігеқа әмейер сәргеге кәлілі медицины ветераны, фитотерапевт Анна Петровна Басыгысова. Анна Петровна төкінінен, жән бігеқа тұқ қапсәне қалін бұ оттыру, бұ біге түрәбіт дөйді бұтығар үйінер оттыр қартысқыларына қалбы күнді. Оны наға чөй жүйіне бұ ұтақ тұрар, жіп ағалысты кәпсәрі. Бұл тақ болғаны ұлықтау үйінейлерді әттен құмылы бұл құлы бұл
Джен Уа, подорожник, бестим дагот, он тох. Маньянуга, дельвин, он тох. Тимягот. Барте кирбиттере битте. Ага, оно. Бувала на уеста харарга, он на бгарыры тигар, практический курдук, секретар курдук. И для вот, вот, чайкатта колпан тюхекоеп, он на сакрат сахар дэкадеп, уйттен дэхекоеп. Он постоянно не стакат на бгарыры франческой. Жарға болбудыр илах, бер уес тахарат урила жанырго. Ана хантерине битти би кулабра олох бирере оту оргута битти кулабра биги тугу жүлүхүнү эр оргута бүттере Захарованы чыгарган. Жүлүхүнү да аны оби бидилен оргута кошоп ко бу маны оккумара холбоду хоке. Отта маны кассарти деген булганы аха өсө интерине антана чөбө болду деп бир мунайет. Оңор тоқа болланы жай бол этилер өрүлөргө ордук жайыла. Көрө жүлүхүн ордук биллере бит. Ха билле дөлүнө бек. Билген ботта хамай сас на хамай надала хута хабит. Бабанда дөлөнөл бек. Бу тоха теме кот жата мыт на бет кране биллер. Теме кот тем бу болади. Ха теме кот бу ич. Она жаженуга жажаны билагат. Бешти мырда кота ме билагат. Маны гонугуна ме билагат. Барты биллер отту. Себилдер болади. Уу бу так себилдактыр болла. Себилдактыр бу. Отон отонунан да кине коёп. Онда болла ана хомандыктан чайтан уратты. Атын пропишис поток чаретерге өрүгөлөр батнагатыр хомандык жашчанлар коголор кодаганы. Бите мен не уктарын жок. Хамы бырыстоя колур. Мятаны кытара машкыны колпотокка би оскутар бир жой бай чай. Армашка бу. Арамашка. Арамашканы болла ана бу. Мен тәкке хәр уйнар якасып. Шуй бәтү күйнәр. Оннан нәтиге һәр хәм юк күнсә. Ә, тәкке хәр хәм юк. Тәкке хәр хәм юк аныннар яган. Аны петрон җәртә мутын рапы пыгылакчы. Ә, бу календуланы болла ана бу әме. Бу каракта өргә докторга доктор баш планетаны үтәргә туга сөйрәтүне үтәргә сотторга мәт туттылар. Бу кең җайлак. Тохта эм юнайди. Бу бола декоративный. Дигенен бетте. Тухкина ха декоративный телге ха маны күндерге. Ну бола мен маны кең хогостук бака үйнөрө бит сыйла деленени берет. Оны бу үстә арар кеме туттулар. Тохта тымны йыган гине аме туттулар. Ана жайыта дак бу. Тока бу арамашка арамашка кинтә славай болан баран. Эме бордук тох. Это декоративный тохта. Бу декоративный хебеклерен дагы керек. Декоративный машкеме бар, аны бу куйбакыт. Армашка дискабитне ден бар декоративный. Бу бола аптечне ден. Бордук шуга сытта аромат сытта. Она тоха косметичке сылга туттулар. Косметикага. Атынжа ой үйнер атаду. Армашка атынжа ой үйнер атаду. Ол армашка эги атыны буккуя. Даштыра ден эми армашка дилер. Бу боланы ыгыллар. Кели, кели. Ыгыллар да. Ыгыллар. Атылган семетне олордур булла. Атылган семетне олордур. Өссе хасыл. Анын болгону кулубур бу сакайдыгер. Биги үнәйләр бит тымны үйгә даганы, үс бер үрүтәгә даганы. Булыр сахалар бәбит оннан әптәнән олор. Олор бу бут даны биге хурактарынып җире кирәк итә. Олор ук бут даганы җирге аны Петровна мактаны каен кирде дә атта. Бу вопрос бары булды. Ха-ха, Анна Петровна чә баран олор укка, улахан макталы кытта. Абзы битте, да. Мен кулым юк. Жибилин Захар Иванович, бу беге карак бут үчүгөй болорго ток гимнастиканы оруктак бутаны кепсияга ди. Төрүй кайын бары маннолор баһалсы. Жданып тем профессор бар. Биллях ке ого. Ол отрудаты докуска келе жету беге көп боло боло келе турар. Кини болганы бу этер мандыкте. Беге карак бутынан көрөбүт, онтон болганы карак бутыр кини камнатан гимнастика бирге камнатан эм бу дорогой оңорго лакка мапты. Оны валланы кине бастан туран бу кий утуга эпте бу каны бар кий утуга эм тяхтен аттылар. Ул тугун мөридандар ызыскан туттан дивэтте. Онлар мына баста асаны мөриданы бу эбетер илин ширгетин онлар гуннар дакна ызыскан туттан. Оны каны бар кий утуга эм тяхтен аттылар. Ол бу оңнер болган бу ырзаны профессор бу
Hüvelir. Manı gönüllere bu ırıskıdın. Devlet yer, iki yerdir. İki yer, Ondan bu tuttu bu manlık. Onu oruğunu bu ıtıs, ıtıs bıt, otta da karakpıdır, hep diğer güne havan geliyor karakpıdır. Bana bunu bütün böyle yapıp, bunu bütün diğer güne, ona karakpıdın hime bit. İti de olurum bu. Ama kanan dağın hırdık giriyor hatta. O gün ama karakpıdın sime bit. İti, o hala, kompüterge olurunca onlar bir çaz bolu bolu, bu manlık karakterin hünyeti hatta. O hünyeti itinlik karakpıdın hemen olur. 3 minutetten 5 minute edir bolar. Kompüterge yürüdü onlar çağ sayı. İnegin ektaftır. O çoğuna karak hınyanar. Onu doktor bütör bu bütör bu nima bolla di hepti. Bu nima bütün oğrun bütörer bitiger. Bu ıtıs bütün ulabıt karak bütün asbap bütü amanlık. Onda ulan bu neyi bitir, tövbe bitir, kan ıtıs bütün adı olayım amanlık. Debi arastan kamdazan bütü. Kambutun evem biri. O kentten bir de karakpıtın aldı. O indinese bu karakpının simen olan iti kırı olur bu duruktanın nyukkana açılır diye bitti. Mandık de bu karakterin tuğası mandık nyukkana alır diye. İti, iti nyumanın tuğuktan mandık kırdı battan biri. İti bir, ondan bolaca gimnastik de kire bitti. Bir bolanı köddürümünde mandık inanın. İti kiye, kiye utuyar diye bitti. Я вот я на вотинг бартын булдыран кое. Аны жиене кабыс кана болор кохун я. Аны 40-кынан гимнастикаларга алфавитен орон. Ол А буква бу. Ол А букваны 40-кын камдасан бу колура. Ите. Оо дендибет та. Аны А букватан Я буква дире бартын орон гимнастикалар. Аны те 40-кын камдасыга болганы бу ырданып кене болганы бу Elbe ondan taksa upraznenye lak, etçili lak, onu bollana argi adım uruk takit. Hamı borustoyla, borustoyla ağlayak, etçilileri köddürün kolur bu. Yüye kere bit. Alları köddü bit. Tövbe et kamına bat. Yüye köddü bit, alları köddü bit. Üstü yüzet idi gine bit. O kentten anı tuvarı kere bit bu. Tövbe et kamına bat. O kentten bu karapını mandık, himirikten hınyat alıp mandık. Kırdık hemirlikten. Ondan hani diagonalinde ol dike kırdı, üye dike. Allara kırdı bit. Hem ya anı ol dike kırdı bit. Allara kırdı bit. Bir diagonaldi. O kentten mi bu hemirlikti, hemirlikti bit. Evet er bunlar hani bu tüyet bunu konur bu, konur bu. Üye kırın baran bit. Havarattı bit, ondan allara kırdı bit. Bu dike gitti bit. Ondan üye tadı bit. Tüyet bunu tağısı diyor. O kentte hemirlikti bit. İti ondan taksa erçiliği var hep diye. İti erçiliğinin bulanı tuvaka kiren git, kompüterge kiren git tuvaktan tardan ulağıt. Barta hurlulu eder, barta köddürülü eder. İtinden çarptığına kanın adı. Hep diye. Bir yaka studiyaya köre etçiler bir de eriyen gelirler. Alo? Alo? Alo işte bir. Alo, evet. Aha, de, вопрос kim bir bağlısı Алло. Алло, Стивит, пожалуйста, вопрос кем бе? Алло, здравствуйте. Драба. Алло, здравствуйте. Стивит, да? Драба, Стивит. Масатан тұрам бұл жүйе бай передача. Передача дақшылары бұл ванна лақай кейе туғанар әбет кияны. Әп, бақтал дәлші. Қалды, қалды. Бұйты күн. Онны ұлағына бір қарақ бұр астыра дер бұл олар-олар-олар әбет. Şöyle batı bu haram bir yerleri donu valla min bu sahabın herhalde ki karağım kıdıyıta manlık mağanna mağanna hıf onu bullağından kuttanabın onu kördürü o cepar sahabı yüzükten cevittire bir hasta diye kıcık onlukta kıdıraç o çok adı sahabı bir yerde gidin adı bola bu değil sahabı bullağının kayınca onu sahabı bu sahabı bulu hengetinden cevittire onu kayıtta kapıtı bulur onu operasyonundan bana kalanmak cevittire Сөп, мақтал? Мен вишест, қсағар бұл кейін қауыр ет. Оттың бітірмейін деген ең нады бұл да? Әрі барыш. Оны олар ең білден тұрап болын сөп. Операциянын қайдақтыған ұраста алып. Аға, так. Сөп, жері түнді дауыттыр бері бітірі чүгі ғады, оның тақсы қайын, оны тақамын.
бүгүнгү бийрибитин түмүктүр бүт түмүктөк бүтүнүнө бага саналар бүтүн көрөчүлөр битер этенке бияхайын булгастык теттиктик баалысты. Каракадан карыстан бияхай кален көрдөрүн. Налге бияра. Көрдөрүнө келерин каракытын бир бекелек бүт тугу кайда хамтына гидин этек бүт. О, сахан сенин дедди. Жаннар өөжиман. Анна Петровна. Анна Петровна. Сахайрин олухта эмтэй нээлэрэн жасадыг эмтэй нэргэд ордуг айдэ. Сэп, онатан бихэгэ эдэркэн үрін қалатта ханиялар бутыр мақтана бұд. Қайдақта құрдық интерегенейді, қайдақта құрдық үші үйдік, онна дегіне эдерін исқоғанын ауқтық кепсәтілер, кендер бияға қарқы үрітін қайдақ бихэгэ эмтэй нэрбит, онна ахарнар бұтты ғынан. Онна мақтаныған бұ меткалер үйіз көлінеттен келем өлдетті оларыр, ағам хастал жынларға, оны республика олақтақтырыл барылырыр. Бағандас, бәйбәйінірі қырысты оғыда, қарақпыт неме қырысты оған. Хамай бұл керені үшігөйі көрір бұл бүйсінді барда қарақпытынан бұйбатты. Көрәтшілер бітер мақтана бұд әме бапростарға тейін әкіттіғын, отчығына өсірді кентірегіне болуға.